unboxing coki-coki, dan di sini itu coki-cokinya Pokemon Medallion ya. Oke, sebelum kita buka, kasih like dan subscribe. Kita bakal buka. Mana ya hadiahnya ya? Tunggu dulu. Ini kuakin dulu. Mana ya? Ini semua aja keluarin dulu. Dan di sini itu ada 20, guys. 20 ya. 20 medallion. Oke. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ya. Yaudah, kita bakal buka saja ya. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Oke, kita bakal buka dulu yang ini. Oke. Dapat apa? Oh, dapat Spearow tipe normal. CP-nya 300. Oke, lumayan ya. Oke, kita bakal buka lagi. Oh, dapat Pidgeotto. Oke, CP 960 dan dia tipe normal bintang 2 ya, guys ya. Oke, kita bakal buka lagi. Dapat apa? Oh, apakah ini Great Ball? Tunggu dulu. Ini apa ini? Oke, kita buka. Pidgeotto lagi. Kartu kembar. Oke, kita bakal buka yang ini. Boom. Sosis apa? Tipe fisik ya, lumayan ya. Pokeball tapi. Oke, kita bakal buka lagi. Boom. Heliopitil, Pokemon petik. Wow. Oke, kita bakal buka lagi. Dan boom. Pahikoak. Dan ini dia punya juga sembuhkan api panjang. Jadi kalau dia itu kalau tanaman ya. Ya, tanaman. Dia jadi 2 kibu kalau nggak salah sih. Oke. Kita bakal buka Pokeball Carbing, temennya si Diancie. Elemen fighting. Oke, ini kita bakal buka dan boom. Kita lihat guys. Ini buka susah amat. Nah, Dilgersevi tipe normal cuy. Oke, udah habis atau belum ya? Oh, ini masih ada nih. Semoga Ultra Ball dah. Kalau enggak yang bagus gitu ya kan. Feridan tipe normal. Oke, kita lihat. Mumpung ini sudah habis ya. Kita bakal buka yang kedua. Let's go. Oke, kita bakal buka. Apa ini? Boom, Pokeball, dan Pikachu. Oke, elemen petik. Oke, kita bakal buka lagi. Pidgey, tipe normal tahap 1 dari Pidgeotto. Ya. Oke, dapat Pidgeotto sama yang kayak tadi. Ini kok kembar banget nih, ada sama ini banyak ini. Oke, kita bakal buka. Boom.
kita bakal buka dulu ya guys ya. Boom. Magikarp elemen air CP 220. Oke, kita bakal buka. Boom. Snorlax. Dan ini dia juga punya jurus menyedot air. Jadi kalau dia lawan Pokemon yang api, dia akan jadi 1200. Waduh, dari 200 jadi 1200. Oke, kita bakal buka lagi. Valtomi, dan dia juga punya jurus muatan api. Kalau Pokemon daun, dia akan jadi 1300. Oke, kita bakal buka lagi. Masih ada sisa. Oke, kita bakal buka lagi. Dapat Hompip elemen daun. Aduh. Kita bakal buka lagi, please dapat Ultra Ball gitu ya kan. Kenapa gitu ya kan? Boom. Chespin. Dan dia juga punya jurus yaitu peluru air. Jadi kalau dia lawan yang air jadi 1200. Dari 130 jadi 1200. Gimana? Oke, kita bakal buka lagi. Mudhawk. Tahap satunya dari Machop. Dan dia juga punya jurus pukulan KKT. Jadi kalau dia lawan yang normal jadi 1200. Wow, gak jadi macem dulu. Macem tapi gak kocak. Oke, kita bakal buka lagi. Boom. Sawkut lagi. Yang terakhir ya. Yang terakhir. Oke. Dapat Certified. Oke guys, mungkin sekian dulu ya video saya kali ini. Mungkin berhenti dulu ya video saya. Dan kasih like sebanyak-banyaknya. Karena nanti saya bakal bikin video baru lagi. Dan juga maaf karena saya udah agak lama bikin video lagi. Dadah.